Nunarput UEFA-mi FIFA-milu, tassa Europami nunarsuaq tamakkerlugu arsaattartut kattuffissuanut ilaasortaalersinnaassanersoq ulluni makkunani oqallisigineqartunut ilaavoq. Ulluni makkunani, ulluni pingasuni ataatsimeersuarnermi taaguuteqartumi siunissami timersornermi oqallisigineqarluni. Piumasaqaatilli imaannaanngillat. Nunarput UEFA-mut FIFA-mulluunniit ilaasortanngussaguni kattuffissuit piumasaqaataat annertupput. Taamaakkaluartoq DBU, tassa Danmarkimi arsaattartut kattuffiat, isumalluarpoq. Nu skal vi lave en projektorganisation. Styregruppe, arbejdsgruppe. Suliniummik suliaqassaagut. Suliniaqatigiiffik, aqutsisoqatigiit, suleqatigiissitaq, tamakkiisumik suliniuteqarnermik suliaqartut taava 20, 30, 40 millionit koruunit akornanni nassaariniassavagut. Taamaaliussaagut. Taava Kalaallit Nunaat tamakkerlugu uku timersortarfiit sanaartussavagut, arsaattarfiit angissusissamittut angissusillit ivigaasartallit timersortarfiit. Taava unammisitsinerit aaqqissuutissavagut ullumi oqaluuserisagut. Taava ingerlallualissaaq aamma iluatsissaaq. Begynder vi at bygge en turneringsstandelse op, som vi har snakket om her i dag. Så kører det, og så lykkes det. Kattuffissuarnut ilaasortanngornissap piumasaqaataasa ilagaat aaqqissuussaasumik unammersuartitsisarnissaq. Tassa GM-iniit sivisunerusut akulikinnerusullu. Tamannalu aningaasarpassuarnik naleqartarpoq. Unammiarnermi ataaseq klubbit ilaannut ilaatigut 150.000 koruunit tikillugit akeqarsinnaasarmata. Taamaakkaluartoq GBU-p UEFA-mut FIFA-mullu ilaasortanngorusunnera danskit arsaattartut kattuffianiit tapersersorneqarpoq. Vi gør alt, hvad vi kan de næste 5 til 10 år. Ukiuni tulliuttuni tallimaniit qulit tungaanut sapinngisarput tamaat suliniuteqassaagut. Taava piffissap takutikkumaarpaa qanoq inerneqassanersoq. Piffissami tassani neriuutigaara qinnuteqaammik tunniussisinnaasalluta. Taava iluatsissaaq. Iluatsissinnaasoraajuk? Ja da, ellers har jeg ikke skrevet under. Aap, upperisimanngitsuugukkumi atsiorsimanavianngikkaluarpunga. Piumassuseqaraanni sunarsuaq anguneqarsinnaavoq. Suleqaterput Nuno Isbosethsen Hotel Hans Egedemi maanna isumasioqatigiiffimmiippoq. Nuno, nunarput UEFA-mut FIFA-mut, tassa nunarsuarmi arsaattartut kattuffianut ilaasortaalersinnaassaaq, aat? Tassa taanna apeqquterujussuuvoq. Tamanna piviusunngussappat tamanna akisoorujussuussaaq suliarlu annertussalluni. Ilaatigut aamma piumasaqaataavoq UEFA-mut FIFA-mullu ilaasortaalissagaanni nuna namminersortutut inissisimasariaqartoq, inatsillu taanna maanna allanngortinniarneqarpoq. Taanna pillugu akilluarnerusinnaasoq nikorfaqatigivara Kalaallit Nunaanni Arsaattartut Kattuffianni siulittaasoq John Thorsen. UEFA-mut FIFA-mullu ilaasortaalersinnaasuugut? Taanna qularutiginngilluinnarpara siunissami ilaasortanngorsinnaasugut. Oqaatigivat inatsisit massakkut qanoq inissisimanerat. Kisianni tassa taakku eqqumaariffigivaat aamma inatsisit ukua malittumik allanngortillattaarnikuuaat ukiuni kingullerni, soorlu Kosovokkut massakkut aamma ilaasortanngortinneqarnikuupput immikkut taallugit isertillugit. Uagut nunarput taavalu immaqa nunatsinni inissisimasut. Inatsisini arlalinni kigguteqalaarput, taakkua kaanngartiinnartussaavaat. Qanormi ilaasortaalersinnaavugut? Ilaasortaalersinnaavugut, taamaattumik aamma massakkut suliniutigalugu aallartereerparput. Ilaasortanngornissatsinnut piareersarnissaq, soorlu massakkut DBU-mi isumaqatigiissutigut arsaattarfinnik pilersitsiortornerit, turneringsformerput, imaluunniit unammeriaaserput qimerlooqqissaarput ukua arsaattarfiit aamma piareerpata. Takinerusumik piffissamik unammiuaarneq ingerlasinnaanngornissaanut. Aap, tassa taanna takinerusumik unamminerit ingerlasinnaanissaannut. Tassa nunarput isorartoqaaq, holdi ilaat tikittarput 150.000 tungaanut atorlugu. Taamaalilluni UEFA-mut FIFA-mut ilaalersinnaanissaq ungasilleriinngilaq tassani? Aningaasat unaffiunavianngillat ilaasortanngorniarnitsinnut. Massakkumut anguniukkiartarput taavalu aamma saniatigut aamma GM-eriartarput, akisugaluarpoq kisianni ingerlanneqartarpoq. Taamaattumik ilaasortanngorutta soorunami aamma una tuppallersaatigiussavarput saniatigut aamma aningaasat melteqartussaavoq ilaasortanngorneq. Taamaattumik aningaasat uniffiginavianngilagut oqarluta akissaqanngilagut ilaasortanngornissatsinnut killormulli akissaqarnerulissaagut qanoq iliuuseqarsinnaanitsinni nunatsinni aamma. John Thorsen, qujanaq apersorsinnaagakkit.